Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin lemna hi kit uvin, koitabang tuni chan geiya hiche channel subscribe nailou hon subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang, notification chu all a koi le chun video thah hung ki upload cheng le aban neicha a nana vet jing thei ahi. Tuni a hi India le Burma boina jat chom chom ho hin sei kit u hitin, India a ipi lhung tam ahilou le Burma a hi ipi ipi um ham ti ho ana sei kit u hitin. India ana sei masa u hitin, India gamsunga hi corona nat jeh a Burma gamsunga mi kiboina a thi ho sanga jong hi India a thi hi tamjo ahitan, hijeh a chu tua jong hi ijat ham khat thi dinga umsa holoi jong dimset ahin. Hiche hi ipi jeh em tile Covid nat jeh a ahai theilou jeh uva thi mi tampi um ahin. Tua chu India jong hin mun chom chom a hi panpina ana thum ahin. Ahinla gamdang ho hin hapta khat hapta ni jou le thil ho chu namu thei ahi tia chu ana sei uvin. Hiche lai lah a chu US te hi afel lheh jeng uvin, amaho hin tuni jingkah a chu Delhi airport na raw material ti ho ahin thot uvin, aban le oxygen cylinder jong hi 423 lang tuni a chu Delhi ahung lhung tai tia jong chu news a kona mu ahi kit in, US te hin phat masa langa chu Biden in ana phonna a chu raw material India a kisupply jong hi kisupply talou ding ahi tia chu ana sei in ahile, India te hin gentheina ana toh uva, Covaxin kiti, Covishield kiti pen, corona vaccine pen khu ana sem jom theilou ahin, ahinla tu chunga hi amahon raw material ho le oxygen ho ahin thot na ahile, damlou ho jong kijen thei intin, chule corona vaccine jong aban kisem be ding ahitai tia jong chu news a kona mu ahi kit in ahi. Chule hiche US seh seh hilouvin mun chom chom a jong hi thumna ana nei u ahin, tua hi UAE a kona jong 157 ventilator jong ahung lhung tan, aban le 480 ti chu 480 BPS jong hi ahung lhung kit tan UAE a kona. Hita chu gamdang danga panpina ana thum ho hi tua hi aban bana hung lhung ahitan, India sunga jong Covid natna hi hoitah a hung kicontrol thei tante ti chu ihet thei ding uva in phondoh u hintin, mun chom chom a hi het thei dinga chu India hin panpina ana thum ahin, hiche ana thumna a chu tua hi Australia, France, Russia, Colombia te ho a jong hi hung lhun be nalai ding ahin, hiche chu hung lhung hen lang hile India a jong hi vaccine hi hoitah a nomtah a mi jouse hung kikap thei ding ahitai ti jong chu ihet thei ding uva India chungchang neokhat ihin phon u hintin. Tuhin Burma lang ana sei u hitin, Burma hi tuni le janhi a news hung lhung ho chu isei lou diu, coup ahung kipat til a patna agam u aboi dan le ahahsat dan ho hi neocha ana sei u hitin. Hiche news ho chu injo lang video achom a in sem diu ahin, ahinla tua hi Burma sunga coup ahung kipat til a patna sepai ho cha dan aphat lou dan le civil ho genthei dan neocha highlight dan deuvin ana bol u hitin. Hiche Burma gam a hi amipi ho sanga sepai ho joh hi property suse a hi apang uvin. Ti chu tua eiho gam a hi solar ho vel itun uva, street light ho vel isem uva hijongle civil mi hon kisuse ji ahin, ahinla tua Burma gam sunga hi ahile civil mi ho joh hin protect abol uva, asepai ho joh hi asuse a apang uve tia jong chu news a kona chu mu ahin, amaho cha dan jong hi a video ho jong hi gavel leu chun namu thei jeng diu ahin, amaho hin suhset ding hol a, camera ho suse a, light, street light ho sep keh uva, kap keh uva, hita chu mipi ho guhthim a atha theina diuva hi amaho hin pan ala jing uve ti jong chu news a kona mu ahin, aban le phat masa a KNU le Tatmadaw ho kikaptona jong chu nahet diu ahin, hichea jong chu Karen mipi ho hi genthei tah ahitauvin. Asang asanga hi Thailand border langa hi jam uva, Thailand a jong lut ngam chet lou u, Burma a jong hoitah a cheng ngam lou u, thingnoi gamnoi a hita chu akhosa uve ti jong chu ihet diu katahsan in, phat masa tunaicha a date 27 a ana kikaptona uva jong chu Motro kiti district sung seh seh a jong chu bomb 20 lang ana lhah u ahin, hiche air strike ana bol nau hiche map jong hi gah ve leu chun green color aumna sese hi Mawtraw kiti district sunga bomb akhehna ho chu ahin. Hiche akhehna uva jong hi mipi tampi kitongkha dinga ginmo ahin, ahinla tuchan a hi mi hijat athi in, mi hijat hi akitongkha e ti chu akihechet naipon. Hijongle hichea kona hi mipi ho hi kicha uva, gamnoiya hitia hi khosa jeng ahiuvin, akhosah dan ho hi igah vetna hile lungset aum uvin, aban le lainat jong aum lheh jengin ahi. Hichea jam ho hin school teacher ho chun lekha jong ahin kipoh uvin, student hon jong lekha ahin kipoh uvin, gamnoi ho a jong hi lekha asim uve ti chan geiya jong chu news report ho a kona chu mu ahin, aban le subscriber hon neihin hadoh pen u. Ipi bola hiche protester ho training lahna ho chu neihin vetsah lou ham natiuvin. Phat masa langa jong chu kana vetsah ahitan, ahinla hiche ho chu amahon training ana lahna ho chu hoitah a kana vetsah pon, protester lah a lamkai ho ijat ham khat hin ethnic armed group ho a kona hi training aga bol uva. Hiche training ahin chai teng uleh hung potdoh uva protest lamkai a hung pang jiu ahin, hijeh a chu protester hon jong police ahilouleh military force ho ana tha tha jeng theinau chu hiche ho jeh hi ahi. Amaho jong hi well trained ahitauvin ti chu hoitah a training la a thepna nei ahitauvin. Hijeh a chu thal kisem thu ho mangcha a jong hi sepai ho hi ana kap lih lih jeng thei u ahi ti jong chu het ding uva tuni a hi kahin seidoh ahin. Masanga jong chu amaho hin ana semsau ho chu kimu ahin, hijongle hiche ho chu news a flash ding aphal lou jeh uva chu ana ki flash lou ahin. Ahinla tulanga hi flash ahin phal phat nauva chu ken jong tuni a hi kahin seidoh peh kit nahiuvin, nahet them nadiuva hiche lai a video toh hin kahin vetsah ahin. Amaho jong hin ethnic armed group a kona hi training hoitah a ahin la uva, aban le mipi ho hi ahin kaihoi uva, protest ana bol jiu ahi ti jong chu ihet them ding uva tuni a Burma coup ahung kipat tila patna ichan chan ipi ipi lhung ham ti ho neokhat asunglang igah het thei ding uva kahin sei. Hiche chan chu itante, kakipah e.